Yolcaaz, angısı baalêêr Komrat kasabasının merkezini hem Zalpujye dolayını, 2020-ci yılda bozuldu su buultmasından sora. Taa bir sebep oldu o, ani Yalpuk deresini genişlettilär. Bir yıldan zeedä şarap kurumun dolayının yaşayannarı bekleerlär, açan erli küvetlär çözeceklär bu problemayı. Надо довести до конца, чтобы почистили, чтобы сделать, раз люди хотят вот здесь маленький пешеход, чтобы сделали там один мостик, чтобы поставили одну плиту, там заварили как-то. И с той стороны, чтобы людям было куда, потому что мы старики, у нас нету денег, у нас пенсии маленькие, чтобы мы сели на автобусе кататься каждый божий день с три-четырьмя торбами. Bu yolcaazdan taa sık gezerlär çoyu insannar. Büünkü gün var bizdä çok ptikalar. Bir ptika yapıldı bizdä Tukanäskıy hem dä Zalpujye. Oradan insan geçer büünkü gün, hem dä şafk var. Var elektrik, ani koyduk orayı. İnsan orada avşamnen dä gezerlär. Diil sadecä gitsinnär Yalpuun öte yanına, ama gezinerlär dä. Bu pek islää. Bu taraftan da, vinzavod tarafından da biz orayı da adadık yapmaa hep ölä bir yol. Bir, ani ptika olsun, insan çamurdan geçmesinnär. Bu işlär bizdä hep geciklär, olaceklar. Yakın zamannarda, sanêrım, havalar tutaceklar da biz orada bitirecez. O kadar çok iş yok orada, hem dä o kadar da büük para oraya da gitmeer. Ama bu işlär hep kadar olaceklar. İnsannar isteerlär, ki onnarı işitsinnär. Bu yol lääzım insana. İnsan gezer в основном buradan. Başka yol bizdä yok. Bu sıra hem bizä kolay gitmää Panera, hem kolay da gelmää. Nu, burada açan yaayêr, burada çamur olêr, извините. Pek olêr çamur, грунтовая дорога. Так что burasını lääzım yapsınnar. İnsannar umutlanêrlar, ani erli küvetlär başaraceklar işleri kışın gelmesinädän. İrina Karaman, Sergey Georgiev, Mariya Kazaku, Haberlär.